Hedirê mi nîno. Qomderê xestexane Estemol de ez bimanî. Mi destîyê Mehemêd kerd guçika pêskire, day eve Îsmaîlê Îmamî. Mi va, sima ke sonê Trabzon ra doto rawo xanî, meyîtê mi ta cameverdê, berê suka Erzinganî. Lawika Xilvêş ra. Cênîka kokime cila xo ra vejîye, çêverê bon kerd ra vejîye tever ke rîyê dîna hona tip tarî yo. Roza payîjî ya, bon binê puxir der ê, ray nîyasenê. Boverê mala ra boa de xiravine amenê, îson besenêkerdêne ke solix bijêro. Pê dêş guret, gira gira ame şivingê zazike ser, pê dêsu guret nata bota nîyada, toa nêdî. Lazê xo rew koto ra rae şîyo kar. Domon hewn der ê, veyvike kî lewê yinu der a. Veyvike xo ra na rozunê peyenu visturîya xo ra herêdîna vana, nêverdana ke domon rakuyê. Hona ke lêl o kena hayleme, nêzona ma ra çi wazena. Mêrdê xo hetê moa xo cêno, herêdîno vano, çênê vengê xo berz meke. Se kero kokima fiqarîye, suka girse ra has nêkena. Keş aye ra toa nêvato, hama a kî ma ra meherêdîyo. Hen zonena ma eve zorê xo kas kerda arda suka girse. Ti ke dewe ra kokimênîya xo de bîyamenê, ti kî herêdîyenê. Qarsê moa mi meve. Se kero visturîya, moa mêrdî ya, dêka domonun a. Veyve ke uste pay kote ra visturîya xo dime hata şivingê zazike amê. Uza vinete kokime de nîyada. Tenê ke vêrda pers kerd, daye, çinay rê nîyadana? Kokime cêre ra vake, çinay rê nîyadêne çênam? Hewnê mi nêame, vejîno tever, na boa xiravine kotî ra yena? Pulê bover ra yena. Uza çi esto ke nîya boye dano? Qefçilîya suke kenê arê, benê uza kenê ro. Honde qefçilîye. Tîj kamcî het de vejîna? Veyvike misna ra ci vake, na het hetê rojî yo. Tîj na het de vejîna. Cênîke destê xo kerd ra, xo ve xo mineta xo kerde, vake, Haqo, Haqê dîna, guna ma çiva vîye ke to ma ra verê xo çarna, ma ra herêdîya? Bojîna ma de guretme, her jû eştme suka de girse. Hen ke jûvîn ra kotme ra dûr, serre ke ero jûvîn bicêrîme, besenêkeme rîyê jû mordemê xo bivînîme. Dormê ma de kam ke esto ma rê xam o. Ça dewa ma, jarê ma, koyê ma, warê ma ma ra kerd hesrete. Besenêkeme ke raa xo vejîme şîme. Tîja Olî Mehemedî, ça rîyê xo era ma nêmisnena? Ma to rê se kerdo? Eke vana sima dewa xo ca verda, heya, neq nîya. Eke vana paga xo, jarê xo, mezela xo, mezelxanê xo ca verdo, neq nîya. Hama neqênîya ma çiva o, aye nêzono. Ma o hard de bîla ke payna mileçuku nênêne. Linga xo mileçuku ra seveknêne. Bîla sewet selvê dare nêsikitêne, halê qilanzike xirabe nêkerdêne. Fiqare amo çêver, ma nu do ci. Nêwes amo çêver, sit do ci. Savaş, tayê waxt çinê vîyo, neçarîya, bêkeşîya. Eke cinîye do çinê vîyo, coka o. Veyve pey de vineta ke kokime mineta xo biqedêno, pîya şêrê zerre. De kokime reyê ver kerdo ra, hesabê 70 serre vînena. Vana wertê min û Haq de çîyo de menke memano. Veyve vake, daye rind a? Cênîke cêre ra vake, heya çêna mi, xo rê mineta xo kon, ti so zerre de rakuyê. Yê mi hewnê mi nîno. To rê çay serne, arayîya xo bike. Nê, nê, hona rew o. Veyvike cêre ra kote zerrê çêyî. Puxir bî tenik, tîj hen jê asma binê hewr vejîye. Puxir gegane beno qolind, gegane beno tenik. Cênîke onca mineta xo kerde, vake, feqirên vana to da ma. To ke biwastêne, ma kerdêne wayîrê mal milk. Dêma to nêwasta ke nêda. Ça nêda? Pîlûnê ma vatêne, kam ke na dîna de fiqar o, a dîna de cayê xo beno cenet. Rasta zura ti mi ra rind zonena. Bêkeşên vana, cêde ma ke kotî ra arda, ma rê mîres verda. Se keme, mezmur ver de vindeme. Cayîlên vana, welat ra yena. Mordemê wertê kowu, mordemê ke zerrê deru de, zerrê esketu de, wertê bir de maneno, cayilên sinata ey ya. Hetê mao jü de vergo vêsan vi, heto vî de kesegan, heş. Ma çi dî şiya kowu de. Hama zeraro ke eskerê kafir do ma, vergunê vêsanu nêdo. Verg ke bero seweta vîrê xo beno, eskerê kafir heneno. Çewna ma vêsneno, hêgaunê ma keno xirave. Her çi îson vîra sono, hama yê eskerê kafir az ve az îson vîra nêsono. Vergo vêsa seweta vîrê xo kuno biza ma ra, kuno mîya ma ra beno. Mor ke payna ra ci dano îson de. Eskerê kafir xo ra bîla sewet bonunê ma rizneno, hêgaunê ma keno xirave, hêgaê fîrîg çîneno keno vasê ostor. Ma ey ra toa nêvato, çîyê ey nêgureto. Nêzonon ke çekunê xo ça nano ro ma ser, ça dewizunê fiqaru kiseno. Esker gune esker de pêro de, hen nîyo? Veyvike ame lewê vake, daê çay girîya, bê ara xo bike. Cênika kokime vake, so zerre ezo yon. Haqo, Haqê dîna. Pîlunê ma vatêne, kafir qir keno, ma tersunê xo ver şîyêne xo dîyêne we. Hama sevi ke gilê kowu ra zerrê deru de ma werdene rê nune nêdîyêne, paykerdene rê kince. Hama her waxt namê Haq, namê Olî Mihemed xo vîra nêkerdêne. Heya wertê ma de kî neq bî, vaş çinê vî, nêveno. Haqo, Haqê dîna, ma ça bena kena wertaxê nequ? Tenê vinete rîyê tîja Olî Mihemedî nîyada, nêzona ke se kero. Teselîya xo bibirno, nêveno. Mebirno, nêveno. Fikirîye xo ve xo, raa newîye nêdîye. Hona ke cenc vîne to mêrdê mi ra guret, domonê mi sey verday. Dima domonê mi kot ra raa suke, vake uza kar esto gureyeme, nona xo vezeme, se ke, ez ki kotne ra domonê xo dima amune. Nika suke mi rê cao xam o, ez suke rê cano xamune. Kes zonê mi nêzoneno, ez zonê keş. Nêzonon penîya ma sevena, Haqo, Haqê dîna. To ra her çi aseno, her çi eskera o. Seveno çeverê ra ke mi peyser berê hardê pî û kalikunê mi. Destê ho kerd rîyê xo ra, cêrê ra kote zerrê çêyî. Veyve xonça na ro, toraq ro, zeytin no, seker no ro, şîye kinarê xonça de nîste ro, veyvike vake, dayê, dewa ma dûr mende êndî. Hêgayê ma, malê ma çin o. Uwo ke hardê xo de vêsanme, uwo ke xêrê jaro ma rê çin o. Uzawu ra se kerime, suke girs a, kar esto, meke domon bigurê, nona xo vezê. Vezê çêna mi, kam sa vato? Tove Haq bo, ez domonunê xo ra toa nêvan. Çi vao ke suka girse mi rê ret nîna. Dewe çin a êndî dayê, her roz jü bar keno yeno. Heya yenê, qederê miletê ma nao xo ra. Hama welat kuno ra îson vîr, sayîr sa vato era to vîr nîno? Yeno dayê, ça nêro? Ax welat, welat, welat çixa şîren o, hal ve hal destê mordem coru ci ra nêveno. Se kerime, kuno ra vîr, rast a. Ma dest ra çi yeno? Nîyade naza mektev esto, domon sonê mektev. Çîyê bivo tortor esto, îlac estê. Bî pîl kar esto, gureyenê, xo rê yê kî çîvê no vezenê wenê. Cênîke veng nêkerd hata ke payîz ame. Pelgê qewaxê verê çêver ke bî çeqêr, bî zerk, vay kuya pa kerd war, sujî kot qornê cênîka kokime, hen ke dezenê, besenêkerdêne dîrê gam berzo. Payîz ra tepîya zimisto serd û pukê xo cêno yeno verê çêver, dîrê asmî beno meyman. Vora verê çêver, dûyê sova zerrî kuno têwerte. Na dezê qorikî nêvo. Torn halê xo der ê, sonê mektev yenê hata su verê çêver de domonê cîranu de kay kenê. Domon karê xo dima rê. Hona ke tarî yo kunê ra raye, key ke hewa bîye gewre, bîye tarîye peyser yenê. Veyvî ra pers kena, pers mekerê tenêna rind a. Odetê karê dîna o, vanê rîyê dîna de veyva rinde era visturîya rinde dest nêkota hata nika. Veyve visturîye rê, visturîye veyve rê her daîm xiravin a. Endî rind xiravin, roj kerd pêser, ard na roze. Kata voz dana voz de, çiqaş lingunê xo kuna hard ra, hard ra kuye, penîya xo nawa. Key ke sarê xo na ro balesna, mordemê yeno verê çimu vano, ça honde kota herey, mi ça naza tenya verdana? Rî de nîyadana nêzonena ke kokim o, kokim nîyo. Vazê kokim o eke na dîna ca verda şîyo henî yo. Kokim nîyo. Nêmerdêne belke bîyêne kokim. Mordemek ke jîvêne, a kî damîs nêbîyêne vatêne, ti ça tenya ve, mordemê to hanî yê lewê to der ê. Bê halê mi de nîyade, kam tenya ro bizone. Hewn ra ke ustêne ra, xo ve xo kelacêr bîyêne. Xo ve xo vatêne, heya heya, kuyo ke reyna şîno hardê welatî. Serd guret bîye nêwese. Laj kar ra misada gurete ame, kerde arabe berde tortor. Tortor mîyane kerde, îlaz da ci vake, kokim a, sa vajî. Na îlazu boro, serd mecêro, rind qayîtê moa xo ve. Lazek vake, dayê tortor nîya nîya vano. Merdene. Kam ke mireno heral ke zoneno, coka kokimî weşîya xo kenê. Cênika kokime kî veyva xo ra vake, xevera Îsmet de bêro. Veyve vake, se vî dayê, ça veng dana ra ci? Cênike vake, ti qas ci meve, veng ra ci de beso. Îsmet lazo qiz bî, wertê hîrê lazo di çêno ra jû ey wendî. Jêde senik perê xo bî, ray welax kî zonenê. Cênika kokime wastêne ke weşîya xo ey rê bikero. Lazek xevere gurete nêvinete ame, şî verê moa xo de nîst ro vake, dayê, to veng do ra mi, vaze mi ra çi wazena? Cênike vake, lazê mi, ez êndî miron. Lazek huya vake, sene qeso henêno, kam ke bî kokim hen mireno? Nê, nê, a nîya. Mi ra çi wazena? Ez ke merdune mi berê dewe de wedarê. Welat dûrî yo, zamatê xo zof o, 3 serrî yo dewij meyîtunê xo suke de danê we. Lazek huya wast ke moa xo de yarenîye bikero, vake, ça dayê, pîyê mi ame ro to vîr, çi va? Veyv, torn têde ame têlewe, vengê xo birno ke hala kokime çi wazena, rind bihesnê. Cênike vake, lazê mi, mi naza danê we, sarê nazay têde mi rê xam o. Yê zonê mi nêzonenê, ez zonê yîno. Yê têwerte de tirkî qesey kenê, ez tirkî nêzonon. Wertê yîno de hedirê mi nîno. Eke hen vake huyayîs kot ra pêroyîne. Tayê waxt pîya huyayî, Yîsuf çixaş huyîno, çixaş yarenîye keno ke. Estemol ke binê vore de vî, vore ke ra wela ke guret, Ezraîl ame royê cênike guret, lesa hardî bêcan verde, vore ray gurete. Aravey nêgurenê, meyît berdene xeylê zor o. Cîranî amey pêser, têwerte de qesey kerd, vake, hardê dewrêşî yo, naza cayê mezelê bîje, wedarê mi şêro, honde ra çutir bena? Lazek vake, nê, moa mi tirkî nêzona, mezelxanê suke de hedirê moa mi nîno, ez gune moa xo berine Gilgir. Berde, berde uza dewe. Cênike nika wertê dewizunê xo de, wertê kometa xo de ra. Rametîya Haq şêro ci, heral ke uza êndî hedirê xo yeno. Hama welatunê sar de hedirê çond tenu nîno, kam zoneno, kam hawirê yîno.